we are here. Once in a day. Chwech sy'n mynd gyd once. Mwn chwech. Ia, canna wan o ty. Mae fy nhaid yn aml rhannu atgofion pryd roedd yn feiciwr modur brwd. Roedd hyn yn ffordd fwy cyffredin o deithio'r adeg yna. Un oswn oedd yn teithio adref o gefn i feic pan darodd bwych dŵr, ond oedd hi daflu'r draws y lôn. Roedd yn ddiolchgar fod wedi eich cerdded i ffwrdd gyda'i fywyd. Roedd hyn i gyd cyn y diwrnod plesurus a welodd y fy nain am y tro cyntaf, yn gwylio ffilm yn y Palladium, yr holl flynyddoedd yn ôl. Sylweddolais faint mor fregus all fywyd fod, a pha mor lwcus yr ydym yn cael cyfle mor brin i fyw. Mae'n rhyfedd sut all un stori fer roi popeth mewn persbectif, a pha mor hawdd yw anhofio beth sy'n bwysig, a cymeryd popeth yn ganiatal i ddod rhywbeth mor syml a'r aer ydym yn anadlu. Gan rifoedd mae pobl wedi rhyfeddu gyda ffurfiad y byd rydym yn byw arni. Ond eto mae llawer yn methu gweld, y gwyrdd dydd yn ffurfiad yn hunan. Mae dyn wedi poblogi'r ddaear yma am filoedd y flynyddoedd. Bydd yna newid lleiaf yn ein hanes wedi gallu datod popeth. Hyd nod rhywbeth mor fychan, na hogyn yn cymeryd ei gyfle i sgwrsio gyda ferch diarth am y tro cyntaf, wrth iddynt weld ffilm mewn cinema o'r lawn. Ni allaf rei gorau feddwl, os yna newid lleiaf i'r digwyddiad y damwain, gallu ffeithio bywyd o'n haid, a'r canghennau sydd yn parhau i dyfu, ar ei goedan deulu fregus.